Khai le tuni i Lai Siangtho bulphuh dingin ah Korin nihna a lian 9 a neu 6 panin ah 7 sim ni. Korin nihna a lian 9 a neu 6 panin 7. Khaici tawmkha vawhte in tawmkha a at ding hi. Cit piakna tawh a tampi a vawhte in a tampi a at ding hi, ci-in na ciamteh un. Mi khempeuh in amau lungsim sung uhah a hanciam bangin pia uh hen. A zatna lungsim tawh ahi zongin, khia loin om thei lo ding cihna lungsim tawh ahi zongin kipia lo ding hi. Bang hang hiam na cih uh leh, piaknopna lungsim tawh a pia mi bek Pasian in a it hi. I Lai Siangtho simna tungtawnin i tan ciat a ding Topa'n thupha hong pia hen. I thulu dingin ah Khristian piakkhiatna cih bulphuh in ah tuni in ah hanthotna kipia nuam hi hang. Piakkhiatna tawh kisai pastor a tamzaw in kigen mun khol lo hi. A hangin bang hiam cih leh pawlpi mite in pastor-te in piakkhiatna gente mawhsak thei mawk mi me kai ni. Tua pen pastor-te adingin zong tua mawhsakna lau man zong hi kha in cin ah, a taktak ci leng ahi lo, a man lo, a dik lo hi in ah gengen ding na na hi hi. In, bang hang hiam cih leh Lai Siangtho sungah a om, a hong kisawl, Khristiante tungah piak dingah hong kisawl thupi khat ahih manin ah pastor-te in hih pen pho lak dingah gengen ding na na hi. Sia Zam Khat Kham, ko EBC te sia khat hi in ah, a thei zong om ni in ah, thugen zong siam mahmah, lai zong pil, thu bang gen peuhmah leh a thugennate a mit a mu a bang sensen phial mawk a, ahi ngiatngiat khat hi in ah. Korea ah sang va kah ai ve, MTh ka sin in ah Korea ah sang va kah hi. Tua pan ah ka kikhopna pawlpi sia pastor pa in ah, Kham aw, nang zong pastor semsa a sang hong kah na hih takteh, na biakinn ah na pastor sepna piakkhiatna na gen ngei hiam hong ci hi ci. Gen ngei het keng sia, piakkhiatna pen ko lam pastor-te in gen ding haksa sa mahmah ung ka ci ci ai ve. Tua ahih leh na pawlpite a hamsiat siat na ve, deihsak lo na ve maw, hong ci ngiat hi ci, a cih takpi tawh maw, Korea pastor pan. Tua na piakkhiatna na gen ngei kei na pawlpite a hamsiat siat a deihsak lo na ve, hong ci ngiat hi ci. Tu na ciah ciangin ah kha khat in khat vei ta piakkhiatna gen ding hi teh, na pawlpite thupha ngah ding na deihsak leh ci. Khristian, tu laitak Khristian, leitung Khristian buppi i et tak ciangin ah i theih ciat ding mah bangin ah Korea gam pen a khanglo penpen a kiciamteh hi. Khamangthang zong nak vei lo mahmah un ah siate bek hi lo in ah mimal lipin khamangthang mat ding a tum tenten ngiat a, a hun hong sunsun uh innvakna le khamangthang zonna a nei ngiat uh hi in ah. Korea gam bangah bang ci ci hiam cih leh, ei kiangah pen full member i suah theih nading pen tu i kiphumte full member a suak hi ve maw, i pawlpi i paizia khat ah tu i kiphumna le full member kisuak hi. Korea gamah pen tuiphum tawh full member hi lo, khamangthang thum bang a mat mateng full member suak thei lo ci ngiat ai ve. Milim maw, tua zah taka khamangthang veina a hahkat Khristian mite hi Korea. Tua hi in ah khamangthang veina tawh khanglo bek lo in ah piakkhiatna tawh khanglo ngiat hi Korea gam maw. Khristian buppi sungah piakkhiatna a hat penpen le khamangthang gam mi a vei penpen Korea te, Korea Khristian te hi. Tua ahih manin ah Korea te paunak ngiat ci. A Khristian te guak hi lo, a Korea mi bup, a Korea gam bup i paunak, ei Zogam Zomite paunak i cih dan a Korea te paunak ngiat ci in ah, na ngah nop leh piakhia in cih paunak nei ngiat uh hi ci maw Korea te. Tua ahih manin ah a Khristian sungah tua a zat mawk uh tak ciang uh a piakkhiatna nak hat lua uh hi mawk a Korea te maw. Tua hi in ah i cihnopna in piakkhiatna i cih pen i gen ngam loh pen i pawlpi mite thupha kong khak, thupha kong ding a khakkhaksak hi zaw gige takpi cih pen, amau piakkhiatna thu ah a na khangtote in a na muh mah bangin tunin zong hihsa ing. Tua ahih manin ah tuni in ah Khristian piakkhiatna cih thu gen ding hang a, hih i genna tungtawnin, bangci dih a, lungsim hong phawng a, nakpi tak a Pasian lam ah piakkhiatna tawh i khanlawh ding, tua pen ka thungetna hi ci-in ah hong gen nuam ing. A masa in ah biakna le piakkhiatna cih thu khat gen, pan masa ni. Biakna le piakkhiatna. Biakna i cih pen piakkhiatna tawh a kipelh, piakkhiatna om lo biakna khat zong om lo leitungah. Ei Khristiante a sang bang Buddhist-te hat zaw lai uh, Muslim-te hat zaw lai uh ahi ve. Piakkhiatna le biakna a kiton ngiat na na hi in ah, ei Zomite khanglui biakna, i lawki biakna zong piakkhiatna na khauh pai mahmah ahi ve. Maw, kei i theih tawm bakbak in ah ci leng zong, i inn nuai ah, nidang in ah inn nuai ah vok kikhawi hi. Vok tampipi kikhawi lo, tua lai sipuazi dingin zong kikhawi khol lo in ah, gawh tawm ding, deih nawh, deih tawmna peuh a zat ding cih bang bek a kikhawi hi in ah, vok nih le thum val kikhawi zo lo hi. Tua in ah vok tal limci khat a om nak le kithoih nading a pah lian. A liang ding peuhmah zek ding a tuah lo, a limci penpen kithoih nading, biakpiak nading hi den kei. Vokno nei hang a, vokno bang zahzah hong pha ta le, vokno lakah a dawng penpen, a limci penpen kithoih nading hi ngiat ahi ve. Tua bangin ah i khanglui, i lawki ngiat, i biakna zong piakkhiatna nakpi tak a a hatna mun hi in, a piate a innkuan bangkua cidam takte ve, lawki ngeina zong a hatte maw. Kithoih a hatte, voktal pipi tawh kithoihthoihte, vokno dawng tawh kithoihthoihte mah, amau uh pai, a dau uh pai zong cidam takpi uh hi. Tua hi in ah, khanglui biakna zong piakkhiatna tawh kinavawh khat hi in, ei Khristian biakna zong tua bangmah in ah piakkhiatna ngiat tawh a kikenkua thei lo biakna picing mahmah khat hi. A bang hangin bang hiam cih leh i Pasian ngiat in piakkhiatna ong pan hi ngiat ahi ve. Maw? Pasian in i Topa na nambat khat na thupi penpen a tapa khat neih sun ong pia hi ngiat hi guai. Tua peuhmah bang tawh en i thuk kik zo tam? Ngaihsun lai uh ci. Tua i Topa ong itna, tua tapa tang khat neih sun bek nang le kei a dingah ong piakkhiat. Tuni a kha nuntakna i ngah theih nading, vantung i tun theih nading, ama kiang i tun theih nading a, a tapa ong piak pen en bang tawh loh zo mawk ding. Ngaihsun leng hih pen a sang mahmah Pasian piakkhiatna tawh ong pan hi. Bek tham lo, nisim i nuntakna ah i kisap, an nek tui dawn, sin le tet, inn le lo, cidam ludam, i nek i tak, i dik huih, khuavak nitangte ama ong piak hi. Ama ong piak, i bawl theih khat zong om lopi mate. Huih bawl thei om hia? Bawl thei lo luai ve. Huih peuhmah tam man pen mah, a tam man penpen ahi phial mawk. I ciatna tak ciangin oxygen i kisapte, zatote in oxygen bu bung pen tampipi tawh ong leisak ngiat ahi ve. Sum nei pha lote in kinei zo lo, kinei zo lo, oxygen kituan zo lo hi mawk hi hang. Huih nak tam mat hi lo mahmah. A yang en a tam mat lam thei se lo. Pasian kiang zong huih man ding pe ngei se lo, man thawna ong pian dikhiat khiat, dikhiat khiat hi hang. Pasian in nak het a mawkna ong piak. Piakkhiatna, Khristian biakna pen piakkhiatna tawh a kithuah biakna hi. Tua hi mah bang Lai Siangtho sungah ong pia un cih Pasian ong nget pen na tam pha mahmah ahi ve. Lai Siangtho lui pan Lai Siangtho thak dongah Pasian ong pia un cih ong nget pen na tam pha mahmah na na hi a, piakkhiatna pen Khristian thahat ciaptehna le upna thahat ciaptehna a kizang khat na na hi hi. Khristian hihna le kha lamah a thahatte pen piakkhiat hat pah. Thu nget tak ciang van dawndawn bana i nget auau hang, i piak ngei kei leh i kha lamah hat het lo hi ve. Maw, i kha lamah hat het lo hi maw. I piakkhiat, kha lamah hatna kitehna thupi mahmah khat in piakkhiatna hi. John Wesley a kicipa in ah, piangthak mi peuhmah in sawma khat pia hamtang hi. Sawma khat a pia nuam lo a om leh amah le amah a kisik phatphat lai ding hi, ci ngiat ahi ve. John Wesley in maw, Methodist pawlpi a phuankhia pa John Wesley in piangthak taktak, kha lamah Pasian a it taktak ten sawm ah khat pia uh hi. Sawm ah khat a it a pia nuam lo a om leh a kisik phatphat lai ding hi zaw hi. Cih bang zah dongin pianthakna nangawn, tua bang danin ah piakkhiatna tawh sittel dingin na na gen hi. Dr. Curtis Hudson in ah bangci gen hiam cih leh, Khristian a cil tentante picing ngei lo hi, ci ngiat ahi ve. Khristian a cil tentante picing ngei lo. Man mahmah dingin a om hi. Tua ahih manin ah picinna tehna, khalam thahatna tehna pen piakkhiatna hi. Tua man tuni zingsang i pawlpi pen piakkhiat a hat pawlpi, piakkhiat a hat innkuante, piakkhiat a hat thu um mite i hih ding tuni-in ah kihanthawn nuam hi hang. A hangin bang hiam cih leh Pasian lamah a kha picingte, Khristian nuntakna a thahat ten piakkhiat hat uh hi cih pen Lai Siangtho le mipilte i ciaptehna ahih manin ah tuni-in eite zong a thahat Japan ZCF te i hih ding uh hi hang. Piakkhiat i hatna tawh hong kiteh ding hi. A thahat upna sungah a picing innkuan le mimal i hih ding uh hi hang. I piakkhiatna tawh hong kiteh ding hi ci-in ah tuni-in ah gen nuam hi hang. Kha Japan ZCF te na piakkhiat hat lua mahmah, cing thei lua mahmah uh. Paul in Macedonia pawlpite a pahtak dan, a phatphat dan man, amau piakzah ding zah valin pia zen ve aw, hong kici zen leh bangzah takin a lawphuai tam. Mate, tua hi khalam picinna tehna hi ci-in ah, khatna piakkhiatna le biakna pen kikhen thei lo hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tuni a nihna sawm ah khat piakna tawh kisai gen suk le. Sawm ah khat i cih pen pawlkhatte in ah tu ei hun ah sawm ah khat gengen ding hi nawn lo. Sawm ah khat i cih pen thukham hun sung hi in, ei thukham tawh kisai nawn lo hehpihna hun hi ta. Sawm ah khat thu pen gengen ding hi nawn kei ci-in ah pawlkhatte in sawm ah khat pen tua dan lamah a gen om hi. Sawm ah khat i cih pen thukham kalh hi lo hi ei. Tu Lai Siangtho sung hoih tak en ding hi a. Thukham kalh hi lo, sawm ah khat pen maw. Pasian hong kalh hi, thukham kalh hi lo. A hangin bang hiam i cih leh, thukham a om ma, thukham a kingah ma kum 700 lai pekin ah, Abraham in Melchizedek a kici siampipa kiangah sawm ah khat na pia khin ahi ve. Piancil a lian 14 a neu 15 pan 20 ah. Piancil a lian 14 a neu 15 pan 20. Thukham a om ma, Mosi hong khan ma tham pekpek kum 700 lai-in Abraham in Melchizedek siampipa tung sawm ah khat na pia hi. Pasian kalh, thukham kalh hi lo-in ah, Pasian kalh ahihna tua dan mu thei hi hang. Tua mah bangin ah, thukham a om ma kum 500 lai-in Jacob in ah, Topa, ka vakthamna, ka galtaina panin ah thupha tawh nong ciah kiksak leh, ka upa kiang nong tun kiksak leh, nong piak khempeuh i sawm ah khat na tungah hong pia ding ing ci-in ah na kamciam hi. Piancil lian 28 a neu 20 pan 22 ah. Piancil lian 28 a neu 20 pan 22 ah. Thukham om nai lo. Jacob in koi pan a a theih hi mawk ding tua sawm ah khat piak ding pen i cih tak ciangin ah Pasian kiang pan a a theih hi. Pasian mite Pasian tawh sawm ah khat a na kizom ahih manin, lawhcing a nong ciah kiksak leh Topa aw, sawm ah khat hong pia ding hi, na na ci ngiat ci. Tua panin ah thukham hun hong tungto panin ah, thukham hun ciangin ah, Siampi Laibu a lian 27 a neu 30 pan 33, Malakhi sungah, Malakhi a lian 3 neu 10 pan 12 sungte mun tampi tak a om. Thukham hun sungah pen Pasian in Mosi tungah hong limgen kik mahmah in sawm ah khat tawh piakna nong pia ding uh hi, cih pen tamveipi Pasian in hong kipsak hi. Sawm ah khat tawh maw. Tua ciang thuciam lui hun sung ci ni. Tua le tu-in ah thuciam thak hun sungah lut to leng, Topa Jesu hun lai-in zong sawma khat mah na kipia ahi ve. Mate lian 23 a neu 23 ah Pharisee-te in ah sawma khat piakna na na zui ngelhngelh lai uh Topa Jesu hun lai-in. Topa Jesu bangin note in sawma khat piakkhiatna citak mahmah napi uh cin a dang thu tampi tak awlmawh kei ve uh teh aw na na ci a ve maw. Tua hi in ah Topa Jesu hun lai-in sawma khat kipia zom lai hi. Pharisee-te mah cihtak dan uh lengmasel dongah pia hi ci a ve. Sum bek hi lo, khawhsa tuksa bek hi lo, lengmasel i cih masala nam, tuate a huan a tuh pen hiang 10 hong phak bek peuhmah ne ngam lo. Hiang 10 hong phak tak ciang hiang khat heuh khian biakinn ah puak in ah tua pan ah nek ahih na ne pan zuak ding le zuak pan Pasian kiang pia masa phot ci. Lengmasel piak dong nangawn a Pharisee-te na citak uh hi sawma khat piakna. Tua hi in ah Topa Jesu hun nangawn dongah a na kizang to na na hi hi ci mu thei hi a. Tua le tu ei hehpihna hun, pawlpi hun, laikhakte hun ci ni. Pawlpi hun ah Paul uh hun in ah sawma khat na kizom suak hi. Korintu nihna lian 16 a neu 2-na ah, Korintu nihna lian 16 a neu 2, Korintu masa lian 16 a neu 2-na ah, hih Lai Siangtho sim ngiat le ei hun hi phadiak ahih manin ah, ka hong tun ciangin kaihkhop tawm a kul nawn loh nadingin ni sagih laka ni masa bel ni-in mi a vekpi in na ngah bangun na khekhol ciat un. Paul pen khualzin kawikawi ahih manin ah, Korintu mite pawlpite vaikhak kholin kong tun teh kaihkhop tawmtawm ahih nawn loh nadingin ah ni sagih laka ni masa bel ni Sunday ni-in ah na ngahna uh tawh kituakin sumpi kaihkhopsak na na nei un. Na ngahna uh tawh kituak a cih takte sawma khat a gen nuam na hi pah hi. Ngahna tungtawn ah i piak ding ahih tak ciang maw, na ngahna bangbang un ah na na kaikhawm un, kaihkhopsan na na nei un ci hi. Ahi zongin ah Thuciam Thak pawlpi hun tak ciangin ah sawma khat bek hong hi lo zaw sop in ah sawma khat sang a tamzaw pia uh ahi ve Khristiante. Bang hang hiam i cih ding ah i cih mah bangin piakkhiatna in upna tehna, piakkhiatna in Pasian itna i lahna hi i cih mah bangin Thuciam Thak hun tak ciangin ah a tamzaw in na na pia uh a, Makedonia pawlpite bangin ah Korintu nihna a lian 8 a neu 2 panin ah 3 i et tak ciangin sawma khat tungah na na pia lai uh hi. Korintu nihna a lian 8 a neu 2 panin 3 en lehang, tua pawlpite in a zawnkhalna hanga zetna tampi a thuak laitakun a lungdamna uh lian ahih ciangin, ci mawk ahi ve. Pasian tungah lungdamna uh lian ahih ciangin nakpi zawngkhal napi in sumpi piakna nasia takin a khang hi. Lungdamna lahna hi maw, Pasian tungah maw, itna lahna ahih manin sumpi piakna khang mahmah. Bang hang hiam na cih leh amau in a hih theih zah tham loin a hih theih zah sanga tamzaw amau lungsim ut thu in piaknopna lungsim a nei uh hi ci-in teci ka pang hi. Paul in ci hi. A piak ding zah valin pia ci hi. Cihnopna sawma khat piak ding hi napi in sawma khat valin pia ci hi. Tua pen a bang laitak, a zawn laitak uh hi ci, a hauh laitak, a neih laitak uh hi lo. Zawng mahmah, taksa thu a kial mahmah, zawng mahmah napi un Pasian tawh lungdamna khang mahmah, piakkhiatna khang in a piak ding zah val un pia hi. Tua pen tetti ka panna hi, Paul in ci ngiat ahi. Tua tak ciangin Thuciam Thak tak ciang sawma khat kiphiat gen lo in ah kipia beh na na hi. Sawma khat tuh na kipia beh na na hi sawsawp hi ci-in ah Lai Siangtho tungtawn in ah mu thei hi hang. Ute naute, tuni in hi hi. Pasian in sawma khat le na sumpi uh biakinn ah puak un ci-in ah Topa in ah hong kalhna mun tampi tak a om hi. Tua leh hih pai samsam ni in ah, a thumna ah koi ah pia ding i hiam sawma khat cih thu gen ding hi hang. Koi ah pia ding i hiam ci. Lai Siangtho in i zia i tong ding, Khristiante i kalsuan zia ding hong lak sitset a, ei ut thu a i kalsuan ding hi het loin, Pasian zia, Pasian in Lai Siangtho tawh kicing takin ah i kalsuan zia ding hong na lak sitset. I piak ding zong hong gen, i piak zia ding zong hong gen, i piakna mun ding zong hong gen hi, ci-in ah gen nuam hi hang. Thuhilhkikna lian 12 a neu 13 ah. Thuhilhkikna lian 12 a neu 13 zong sim ngiat le hang. Thuhilhkikna lian 12 a neu 13 ah Lai Siangtho in ah bang ci hiam cih leh, Hih laitakah Thuhilhkikna lian 12 sung in ah biakpiak nading mun khat bek ci-in thulu pia in ah, biakpiakna piak nading mun, sakawh biakpiakna piak nading mun, anpal biakpiakna piak nading mun, sawma khat piak nading mun, biakpiakna bawl nading mun a gen suksukna hi-in, a neu 13 tak ciang bang gen hiam cih leh, na tuahna mun peuh ah na meihal biaknate uh na piak loh nadingun kingaihsun un. Biakpiakna i cih limlim pen tuahna mun peuh ah piak loh nadingin ah kingaihsun un. Pasian in ama om nadingah a teelna mun zong un la kan un, ci-in ah hong gen hi. Tua in biakpiakna i cih sungah sawma khat i cihte, sumpi cihte zong biakpiakna mah hi a, sakawh biakpiakna cih tanglai hun a ten tuu tawh na na bia uh, keel tawh na na bia uh, tuate zong biakpiakna hi a, biakna pawi hun na nei toto uh a te, tuate zong biakpiakna hi a, mun khat peuhpeuh, tuahna peuhpeuh ah pia kon ci ngiat Pasian in. Tua man i piak ding tak ciangin, biakna i piak ding tak ciang i biakna piak nading mun, piakkhiatna i piak ding tak ciang i piakkhiatna piak nading mun pen limtakin ngaihsut kul ci-in ah Lai Siangtho in hong genna tu-in ah mu hi hang. Tua leh koi ah pia ding ci-in ah hong gen hiam cih en nuam hi hang. Tuhun tu laitak ciangin, tuhun ciangin ah, tuhun ciangin cih gen masa nai kei ni in ah, a nungah gen kik zaw ni in ah. Lai Siangtho koi munah pia ding ci-in ah hong gen hiam i cih leh, nambat khatna, Pasian sehna mun biakinn ah ci ngiat. Biakinn ah. Thuhilhkikna lian 12 a neu 6, Thuhilhkikna lian 14 a neu 23 te ah Pasian in ama om nadingah a teelna biakinn munah, biakna munah na biakna pia un ci. Tua pen tu lai danin ci ni ciang i biakinn hi ngiat hi. Biakinn ah i piak ding hi. I biakpiaknate maw, i biakpiakna vante biakinn ah i piak ding na na hi hi ci-in ah gen nuam hi hang. A nihna bangci bangin a mu hiam cih leh, Malakhi a lian 3 a neu 10 ah i et tak ciangin ah, note in sawma khat le biakpiakna a kimin biakpiakna inn ah, ka biakinn ah hong puak un ci ngiat hi Pasian in. Koi ah hong puak un ci? Ka inn ah biakpiakna ah, ka inn ah biakinn ah. Tua biakinn ah bangci gen lai hiam cih leh, storehouse tithing, sawma khat kikholna sungah ci ngiat hi. Tanglai a ten sawma khat piak nading, gentehna lo pan a piang ante sawma khat koih nading zong a biakinn sungah dei tuam nei. Tua nak ciang sumpi sawma khat piak nading zong a kuang tuam a na na nei. Ei don banga dong loin amau tua bang khia uh ahi ve. Tua manin ah Malakhi in a gen, na sumpi uh le sawma khatte a kimin biakinn ah storehouse tithing sungah hong puak un ci ngiat ahi ve. Tua hi in ah biakpiakna i cih sawma khat i cihte koi ah piak ding hiam i cih leh biakinn ah piak ding na na hi hi. A thumna en lehang, Mate lian 5 neu 23 pan 24 a i et tak ciangin hong kitel semsem in bangci, biakna tau mai-ah ci ngiat hi. Biakinn bek hong hi nawn lo, kitel semsem biakna tau mai-ah biakpiakna bung koih hi tua uh ahi ve. Tua pia ding ci ngiat. Sawma khat i cihte, biakpiakna i cihte maw, biakna tau mai-ah pia ding ci hi ngiat hi. Tua manin ah koi ah pia ding cih tu-in tel ta hang maw. Biakinn ah, biakna tau ah sawma khat bungah khia ding hi ngiat. Tua le tua biakinn i cih pen bang hi ding, bang biakinn hi ding? I tuah peuh biakinn sungah maw? Hi lo. Ei pawlpi lutna i kha an nekna biakinn ah piak ding hi ngiat ahi. Bang hang hiam i cih leh Korin masa lian 9 neu 14 ah i et tak ciangin ah, Korin masa lian 9 neu 7 le 13 ah, Korin masa lian 9 a neu 7 le 13 ah, mi khat in tuu cingin ahih leh tuunawi ne lo ding ahi hiam? Lo kho in ahih leh a gah ne lo ding ahi hiam? Cih tawh hong panin sawma khat i cihte i siate a ding hi mawk ahi. I Levi mite a ding, Pasian nasemte a ding ahih manin, amau tuucing ahih manin i nawi a nek kul hi a, amau i lenggah huan i tak ciang i gahte i palte ah hong nek a kul na na hi hi. Cih pen Paul in tua tawh na na gente hi. Nang kha an khat in hong vakvakin, nang kha an hong vak lo mi khat na piak leh Pasian in nang sawma khat pia na hih tesa mangin na piak dan mantuan loh manin ah Topa lungkimna cing khol lo ding ahi ve maw? Pasian in na kha an nekna thei, nang hong kikepna pawlpi thei, nang omna pawlpi theih manin tua mah ah na kha an nekna biakinn ah biakna tau mai-a i piak ding pen Pasian gen hi, Pasian sia hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tuhun ciangin dena ka gengen kik leng, tuhun ciangin pawlpi tawh kizom lo a private ministry, mimal nasep tam mahmah mawk e. Mangkang gam bangah zong a pawlpi tawh kizom se lo mah, mimal tek a innkuan ministry aw, mimal ministry aw, tuamtuam tam mahmah ahih man tuate in sawma khat piakzia pen hong poisak hi. Sawma khat pen biakinn ah piak ding hi mimal kimin. A hiang tua bang private ministry a neite in biakinn tektek kul kei, na thangahna mun nasep khat peuh pia thei hi teh cih tawh tua bangin taya haw tampi tak om ahih man Mangkang gam khawng sungah mi tampi takte a sawma khat tawh tua radio ministry khawngte a tuamtuam khawng thauh pan mawk uh ahi ve. Tua pen Lai Siangtho tawh kituak lo hi. Mangkang pastor tampi takin zong tua mah a gen pen uh hi. Tua ti thauh nop leh sawma khat i piak khit tak cianga ei neih lai tawh, ei kep lai, ei sum sawma kua pan i thauh ding hi. Pasian nasepna pen tam lua kici thei lo. Sawma khat na piak khit tak ciang na ut leh nang sawma kua tawh, sawma kua panin seh li suah seh thum tawh Pasian na sem lai lecin zong tam lua kici nai lo lai ding ahi ve. Ahi na, mi khat gospel hong pai, love gift khat i piak nop leh i sawma khat piak ding hi lo in, ei cian lai sung pan a i piak ding. A hangin bang, sawma khat pen Topa in kei a hi ci ngiat, ei a ding hi lo. Nang Topa a na love gift na piak mawk leh Topa a piaksak hi in, Pasian bang ci, hong gu teh ci mawk zen ahi ve. Note in sawma khat hong gu hi uh teh, Malakhi Lai Siangtho sung ci hi. Tua ahih manin ute naute, tuni in piakkhiatna i cih pen piak ding hi a zong kilawp hi. Ahi hangin a kilawp napi in a zia a dan Pasian thukhun zia i zuih kei leh Topa in zia na na in ah, dan na na in ah, ama dan mah i zuih kei leh Pasian lungkimna, Pasian lungtuakna om khol lo ding. Tua pen kingaihsut huai peuhmah. Mi tampi na sawma khat piak kisa napi in thupha sang khol lo thei. Sawma khat piak kisa napi in a ngaihsut zah a Topa maipha mu khol lo thei. Tua teh i piak zia i sim ding na na hi kei hi. A hangin bang hiam cih leh, Lai Siangtho lui i et tak ciangin Pasian in a lawp khempeuh na pakta tuan lo ahi ve. Ama zia zuih ding na na deih. I gentehna in David in a thukham singkuang Philistine kiang panin a lak ni-in bawngleng thak sitset tawh va la uh a, a va lak leh tua bawngleng in lui a pal, lui a kan tak ciangin bawngleng tuk dingah kithawi mawk ahih tak cianga tua laitak in bang ngeina om hiam cih leh thukham singkuang pen Levi mite bek in lawng thei ding, Levi mite bek in naih thei ding thu hi. Tua bawngleng hong tuk dektak mawk ahih man hong tuk dektak tak ciang a kianga om Levi mi a helh lo Uza kici a, khat in ah a bawng leng a dom ziau pen, tua singkuang a na lep ziau pen, amah thukhualna tak tawh thukham singkuang lei kiden nading pen a lungsim ngaihsun zo lo tak ciang a na dom ziau pen Pasian bangci, tua Uza pen vat tu hi, sisak hi ci mawk zen ve aw. Tua laitak ei thukhen hi leh ken Pasian bel lawm lawm a ci nuam ka hi maw. Uza a gitlohna tawh thukham singkuang a lawng hi lo a, thukham singkuang tuk ding a va dom hi mawk a, bang hang Pasian in Uza pen sisak mawk hiam? Pasian bangbang ahi zong thukhual in i gamta, i piak khit, i kipia zo a, i lawm ahi zong ama zia tawh i kalsuan kei leh Pasian lungkimna om tuan lo cih pen hong muhtelsak ahi ve. Tua tak ciangin dan khempeuh Pasian zia, Pasian dan mah i zuih ding na na hi cih pen piakkhiatna nangawn dongah kimu thei hi. Kaina le Abila piakhia tuak uh ei. Pasian in Kaina piakna sangin, Abila piakna sangin, Abila i piakna sang, Kaina piakna sang lo sese ahi ve. Hih a zong kitel mahmah pai, pia tuak uh ahi ve. Kaina in lo kho mi ahih manin a lo khawhna panin a limci tata pia hi. Abila pen tuucing mi ahih manin tuute lak panin ah a limci penpen mah pia pah hi. Pasian in Abila piakna sangin Kaina piakna sang lo se hi. A hangin bang, Pasian in kalh nei ahi ve. Bang kalh? Sisan biakna hong pia un ci ahih manin piakna tuaktuak ahi hangin Pasian zia tawh a kipia pa, tuu tawh biakna pia pa Pasian sansak in, anteh theipuam pia pa a Pasian in nial hi. Tua ahih manin ute naute, piakna zongah Pasian tuni-in koi ah pia ding sawm a khat ci-in hong gen a, eite zong i piaknate hoih takah i et ding thupi hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua le tu-in ah piakkhiatna thupha cih en suk nuam hang. Pasian in piak hong pia un a cih tak ciangin nung lamah khatvei ka gen mah bang a lu hong khan hi zenzen lo Pasian in. Ka gam nasep nading, ka mangthang zon nading, gammial nasep nading kicing zo nai lo man thu um mite in pia un ci-a a lu hong khan hi het lo hi Pasian in. Thupha hong piak nop manin vawh un, tuh un a hong ci na hi ve. Khaici tuh tawh tua i Lai Siangtho simna sungah gen. Khaici tawmkha a tuhte in tawmkha at ding. Tampi a tuhte in tampi mah at ding. Hih thu ciamteh un, bawl un ci. Piakkhiatna pen khaici tuh bang. Pasian in ah hong piak nop man, hong siam nop man in ah hong pia un a hong ci na na hi. Tua manin ah piakkhiatna i cih pen a iksik huai hi lo in ah, a lawphuai mahmah biakpiakna khat hi. A thang a huai mahmah biakpiakna khat na na hi hi ci-in ah tuni-in gen nuam hi hang. Tua le piakkhiatna thupha tampi tak i gen ding om in ah, tuate gen khin zo lo ding hang a, tuni-in ah nih le thum khawng gen nuam hi hang. Khatna, piakkhiatna i cih pen thu um mite in Pasian tungah a hih theih hamphatna hi ci-in ah ciamteh ni. Piakkhiatna i cih pen thu um mite in Pasian tungah i hih theih, i bawl theih hamphatna hi. Ngaihsun un. Hamphatna hi, hamphatna hi taktak hi. Pasian tungah en itna lak nuam, upna lak nuam, lawpna lak nuam, bang tawh lak ding, i lah ding, i itna, i upnate pen piakkhiatna tawh lah theih nading Pasian hamphatna hong pia hi. Hong pia vet kei un cih leh bang tawh i lak tam tuni Pasian i itna? Bangmah pia vet lo ding, pia thei lo ding hong ci leh Pasian tawh itna i lahkhiat nading om lo hi. Ahi na. Tua ahih manin tuni-ah piakkhiatna i cih pen thu um mite a ding a khuan ahi. Pasian tawh i lahkhiat theih hamphatna na hi zaw gige hi ci-in ah tuni-in nakpi takin gen nuam hi hang. L.T. William a kici pa, sipuazi nasem, sumbawl khat hi-in hau mahmah hi. Sumbawl mi hau mahmah pa khat hi. Hih pa in ah khatvei dollar teng giat, US dollar teng giat pia hi ci. Tua piak zawh tak ciangin ah A sipuai hong kikhel in, kiam ut ut, kiam ut in, zawng kikhiau mawk hi ci tua. Tung hul liam pen. Tua bang zawn kik tak ciangin a u a nau teng kikhawm lian in, a u a nau teng in tua hul liam pen taipih in tai uh hi ci. Bang hang hih zahzah pia ni hiam? A yen nangawn pia i kha ding hi teh, zah taka na sipuai a le theih nawn lo na. Hai pia hi teh, va ci kei uh hi tua kai teh. Hul liam in ah bangci dawn ci hiam cih leh, ka piakkhiat man hampha kisa mahmah in. Tua zah na piakhia man lo hi leng, tun a pia zo nawn het lo ding hi maw, king ci zaw hi ci. Ka neih lai-in tua dangka dollar 8000 pia man lo hi leng, tun a pia zo nawn het lo ding hi maw, hampha kisa lua in ci hi ci. Hi takpi tua lamah i lak ding hi. I neih lai-ah i piak ding, i piak theih lai-ah i piak ding na na hi a. Pasian tungah piakna tawh itna i lahna hi in, hamphatna hi zaw hi ci-in ah tuni gen nuam hi hang. Zomite pen itna kilakkhia minamte hi hang. I it i ngaih khat hong hawh leh a neu pen ang aw hi hang. I hih zawh leh vok aw hi hang. I hih zawh lai leh bawng le sial gawh lai hi hang. Itna lakkhiate hi. Itna pen nei lo pipi leitawi liang, leiba liangah a sial a bawng kigawhte, a zuasa kigawhte hi ve. Pasian tungah i lah theih piakkhiatna hi tuni in. Ci tuni in ah nakpi takin phawkhuai sa hi. Khatvei Queen Mary, England te kumpinu, Scotland ah hawh hi. Tua panin ah ni khat sun khat khuanimpi in a tunna zinbuk panin ci ni e. Khuanimpi in khuasung vak hi ci. A vak leh pai, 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 pai leh gamlapi tung kha mawk hi ci. Tua tun nak te gamlapi tun tak ciangin ah guah hong phin ci, khuanimpi a vak tak guah hong phin in ah a la sai kikawt ding hi mawk ve, gamlapi tung veng le ci-in ah a ngaihsut tak ciangin amah a cih nang thei lo, lukhu pua lo mawk a tak ciang a kiang nai a inn sung khat a lut ziau in, guah zu ta, lukhu hong kawm dih ve vua ci. Tua innteekten kumpinu ahih lam thei lo. Lukhu teng en, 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 muang khol lo ding ve, a man than suak mawk leng piak nawn kelkel ci-in ah a khum kek khat en ve, Kawl lukhu ci mawk ve, Kawlte peuhpeuh mawk ve, Kawl lukhu mah ci mai ni. A khum kek khat kawm hi ci. Lungdam tak ei ci-in ah kumpinu in tua khu in ciah hi. A zing ciangin ah a nasemte pasal khat tua lukhu pia kiksak a, kumpinu in tuate kiangah lungdamna letsong tawm khat tawh puaksak hi ci. Kumpinu in ah lukhu hong pia kik ei, zan a na kawm uh, kumpinu in ah lungdam mahmah ci ni ah, lungdamna letsong tawh hong piasak ei ci. Innteekte pen a dip vana khai hong bang lian. Hong kisil a, nu kumpinu hi ta zen maw. Kawl lukhu hoih zaw hong buang mai ven. Ci-in tua innteekte pen maizum lua kisa, khitui bang luan tuak phial mawk ai, kisik lua. Ai thei lo. Ute naute, tuni piakkhiatna i cih pen Pasian tawh i lahkhiat theih hun lai i lahkhiat ding a khon a hi. Hamphatna hi. Piak theih nawn lo hun hong tung ding ahi. Ahi na, piak theih nawn lo hun hong tung ding. Tua hi tak ciang hamphatna hi ci-in ah tuni nakpi in ngaihsun ahi. Lawphuai hi. Johan lian 12 a neu 3 ah Lazarus sanggamnu Mary in i zakzaksa om mah bangin ah a sathau namtui a mo ken ding, a tam ken ding manpha mahmah. Topa Jesu tung lungdam lua mahmah ahih manin ah sutam in ah a luzang panin ah theh in ah inn sung teng tua pang namtui kizel hi ci. Nungzuite in ah haza lua, zen peuhmah, hih nu hai si e. A diakdiak a Judas Iskariot bang san khah diak. Amah pen sayin siam mi khat, sum kempa ahih tak ciangin i kizuak leh denari 300 kikhawng ding a, mizawngte kihawmna leh man nei mahmah ding hi ven, a mawkna in bawlsak ci-in ah hun san hi ci. Topa Jesu in tua teng thei ahih tak ciangin ah, pause kei un, mizawngte kiang na piang nop uh leh note tawh mizawngte om tawntung ding, kei pen no kiang om tawntung lo ding. Hih nu in ka sih ciangah ka luang a zutna hi. A ut bang hihsak un. Lungdamna thu kigenna khempeuh ama nasep thu kitangko khawm ding hi, lungdamna tawh ci ngiat. Topa Jesu lungdam peuhmah tua Mary piakkhiatna tawh nungzuite in pammaihsa peuh. Topa Jesu in ka luang hong zut hi, hih nu in na hi lo zen ahi. Bang hiam cih leh Mark a lian 16 a neu 1 i et tak ciangin Topa Jesu hong si takpi, hong si takpi in han ah kivui hi. Han ah kivui Topa Jesu thawhkik ding ni zingsangin Salome te, Magdala khua Mary te dai hong hawh in ah Topa Jesu luang zut dingin paknamtui mantam theithei lei uh hi ci ngiat hi. Paknamtui lei, Topa Jesu luang va zut nuam lua, va theh nuam lua. Dena Mary hih mah banga ahi a hong pai uh leh theh kha lo, zut kha lo. A bang hang? Jesu na thokik kal a ve, mau tun ma a. Tua na ciang sep thei hun a sep Mary in sem man a ve. Topa Jesu luang zut, ka luang zut hi nu bek hi a ci Mary. Topa Jesu in a zut nuamte, a luang zut nuamte, a luang a tuam nuamte, thupha a bawl nuamte bawl man lo. Tunin ute naute, Topa lungdam nadinga hun manpha i ngah, piakkhiatna i ngah hunte am ding na hi zaw hi. I piak man loh hun hong om ding, i piak theih nawn loh hun hong om ding cih pen tunin ngaihsun le i hamphatna hi zaw gige hi ci-in ah tunin ah phawk ni ci-in ah gen nuam hi hang. A nihna ah thupha ngahna hi ci ngiat. Thupha, leitung thupha ngiat hi. Thupha ngahna hi. Paunak a lian 3 neu 9, 10. Na an pal le na neihsa tawh Topa zahtak in, tua hileh na an beel dimin an na nei ding hi. Na sathau bung dimin sathau na nei ding hi, Topa in ci ngiat hi. Malakhi a lian 3 neu 10 pan 12 i et tak ciangin Pasian ngiat in hong sengkhawi hi. Ka biakinn ah an a om theih nadingin, zek ding zat ding an a om theih nadingin sawm a khat a kimin hong paipih un. Vantung kongkhakte, kongvangte kong hon a, thupha kong piak le kong piak lo hong sin un, ci hi. Ahi na, kongvangte ci, vantung kongvangte kong hon le kong hon lo sin un, ci a piakkhiatna tawh. Kongkhak khat bek hi lo, thupha kongkhak tuamtuam cihna hi. Kongvangte a cih tak ciang maw, vantung kongvangte. Thupha kongkhak nam tuamtuam, cidamna thupha, sum le pai ngahna thupha, neih le lam neihna thupha, pilna cimna thupha, thupha tuamtuam kongkhakte kong hon le kong hon lo sin un, hong ci ta aw, sawm a khat piakna tawh, piakkhiatna tawh. Tua ahih manin ute naute, tuni in ngaihsun ni, sawm a khat piakna, piakkhiatna pen thupha ngahna hi ci-in ah Lai Siangtho in gen hi. Luke a lian 6 a neu 38 ngiat ah, na piakna bangbang seng kiteh ding a, a henhen, a tahtah, a dimvumin bangci ding, na angah hong kipuak ding hi ci ngiat tua Pasian. Topa Jesu kammal hi. Nang na piakna bangbang seng kiteh ding. Sumbuk ah, i lam, ei lam khawng ci leng, sumbuk ah buhtang bang i va lei tak ciangin, sumbuk te na buhtang lakah bung them dikdek khat na koih e ve, tawm a ta thei thei le bang khawng mek bet gawp, a taw lam khawng mek kom to gawp. Laitui, sanggam Laitui te i bung zong gawng na, buhtang lakah om buang ni na ci. Hi takpi e, bung kikoih. Tua pen a teh tak ciang a kang tak a teh hi lai, sung in dang tak a sung. Tangsak ngam mahmah lo, kiang hong kingawh ngam mahmah lo. Bang hang? Kitat kha leh lei khong si ngawh kha leng tam ding hi mawk ahih tak ciang a maw. Kidawm mahmah kiteh hi lai. Topa in hong piak ding tak ciangin tua bang ci lo, a bung them lo ding. Nang piakna seng mah tawh kiteh dingin kitattat ding ci lai maw. Tattat ding, tattat ding, tah theih tawp ciang a hong guan ding. Tua banah bang ci ding, hen hen ding ci lai e. Hong tat khit tak ciang hen ding, a khut ngiat hong hen hen ding, hen ngiat ding. A hen phitphet zaw, a dim phitphet zaw takte bang ci ding, a vumin ci lai, vantan ni lo. A vumin, koi ah, na angah hong kipuak ding hi ci. Ei lak ding zong khe vaw i angah, ei kiang kikhol ding hi ve. Pasian kamciam hi, ute naute. Vantung kongkhakte bang tawh hong thei hiam? Piakkhiatna tawh hong thei ve tuni-in. Piakkhiatna na thupi mahmah. Vantung kongkhakte piakkhiatna tawh hong thei zen a hi. Tua ahih manin tuni in ah nakpi takin ngaihsut huai hi. I Lai Siangtho simna, tam a vawhten tam ngah ding, tawm a vawhten tawm ngah ding cih thu ciamteh un. Topa in ci hi. Ahi hang hazatna tawh pia kei un. Piak loh phamawh hi ci-a na lungsim uah kiphallahna pi tawh pia kei un. Pasian in itna tawh piak bek deih hi ci ta. Piak nopna tak tawh piak bek. Amah na itna uh tawh na piak uh. Kiphal tak amah na itna uh tawh na piak uh. Thupha ngah ding cih ngaihsutna tawh piak zong hi lo. Amah na itna uh tawh na piak uh hi Pasian deih ci hi. Bang hang? Itna i lahna hi ve. I upna i lahna hi ve. I lungdamna i lahna hi ve. Tua bang na piak uh hi Topa deih ci hi. Tua ahih man tuni i piakkhiatnate nakpi takin ngaihsut huai hi. A thumna ah piakkhiatna thupha in ah bang hiam cih leh thupi mahmah. Vantungah sumkholna hi ci hi. Vantungah sumkholna hi. Mate lian 6 a neu 20, Topa Jesu ngiat in, nget in a nek theih, gutaten a luh theih, a kekseu theihna mun leitungah na sum uh khol kei un. Nget in ne thei lo, gutaten gu thei lo, a kekseu theih nawn lohna vantungah na sum uh khol un, hong ci ta hi. Leitungah ei a dingah innpi lopi lamlam, go le gam tawmtawm, neihsa lamsa kinelh siahsiah, tuate pen gutate luh ding, kekseu ding, nget in nek ding, ni khat ni tak ciang bei mang lel ding. Mihau pawlkhatte kisa thei in, hau kisa mahmah in, ka tu khang dongin khom ning a ci vialte, ama khang dong a khom lo tampi tak om ahi. A hauh lai ta hau takpi mah, ka tu khang dongin khom ning a ci vialte, ama khang dong a khom lo, a bei tak ciangin ah tui luang bang bei datdat, bei datdat in a khang dong a khom lo tampi tak om hi. Ute naute, hih leitung i khol khempeuh tua bangah a bei ding hi bel. Hih leitung a na kep khempeuh tua bangah a zang ding hi leh, nget nek bang ding, kekseu bang ding, gutate guh a luh bang ding ahi. Vantungah khol un, bit mah hi, Topa in hong ci. Vantungah kholna hi Pasian te i piakte. I piak man lai piak ding na nei zaw ahi. Dena sipuai tama sumhaupa William a neih lai-a dollar teng kiak pia, zong kikhiau mawk. Ka piakkhiat man hampha kisa lua ing a cih pen nak man ahi. Ka piakkhiat man hampha kisa lua ing. Tua lai na pia lo hi leng pia zo nawn het lo ding a hi zah ta a cih teh, vantungah a sum khol a man ngaihsun hi. Ute naute, ngaihsun hi. Khatvei George Truett a kici pastor minthang mahmah khat, Texas pawlpi upa, hau mawh het lo, sipuai in a sa mahmah, hau mahmah khat in ah an nekpih hi ci. An nekpih in ah, an nek zawh tak ciangin a inn tungah khuadakpih hi ci, tua mihaupa in ah. Pastor pa kiangah, pastor pa inn tungah khuadakpih in ah, nisuahna lam ensak hi ci. Nisuahna lam en leh bangteng kimu hiam cih leh, namgim khuk bekbek muh khop dongin ah, namgim tawh na namgim khuk bekbek kimu hi ci. Mihaupa in pastor pa kiangah, hih teng kei neihsa hi e, cih tak ciang pastor pa in zong, hi maw, takpi ve maw ci-in ah, hausa mahmah hi ci. Nitumna lam kihei kik leuleu. Nitumna lam a kihei kik leuleu leh muh khop dong, gan bekbek, gan no bekbek, a bawng a sial ci nei lam pau le hang, phe siahsiah muh khop dong a om kei mawk hi ci. Tuate khempeuh zong kei a hi, mihaupa in ci hi ci. Tua mihaupa na khauh mahmah hi. Tua nak ciangin ah leilu lam ensak leuleu. Leilu lam a et tak ciangin ah bang mu hiam cih leh lo, zang lo bekbek muh khop dongah buh khawng val sitset a thun dinga, val sitset a omna hoih lo lai. Muh khop donga lo om didia tangiam. Hih teng kei a hi e, ka lo gam hi e ci. Tua lo ciang nisuah, leitaw lam, leitaw lam daksak leuleu. Tua et tak ciang bang mu hiam cih leh muh khop dongah singhal bekbek om mihmeh hi ci. Gamtak gammang lak bang, singkung hoih bekbek, sing manpha, singhal bekbek, ei lam bang leh dolsing bekbek cih bang dan ding ahi maw. Singhal bekbek muh khop dongah om. Nisuah nitum leilu leitaw ah amah i sipuai, amah i sumzon nasepna a dimin om mawk ahi tua mihaupa. Tua leh pastor pa in ah tua teng a lah khit tak ciang pastor pan tua mihaupa ngawng kawi in, vantung lam en in a khutbeh tawh kawk in, nisuah nitum leilu leitaw ah na sumkhuk om kim kei mawk ve. Hih lamah e leh a om hiam ci-in dong hi ci e. Vantung lamah a om na hiam na sumkhuk? Mihaupa in, aw, kingaihsun. Tua lam bel na ngaihsun khan het kei mawk mai ngei ci-in dong hi ci. Ute naute, tuni in leitung a ding nakpi tak hanciam hang, hanciam luat ding hi. Pasian in zong thadahte in an ngawl hen ci e. Hanciam luat ding, hauhna pen hong mawk kial lo, sepna tungah Pasian thupha hong pia hi. Hanciam luat ding hi. Ahi hang tunglamah i khol ding zong kisam ahi ve. Ahi na, a kekseu thei lo, a mangthang thei lo, tunglamah i khol ding zong kisam ahi ve. Cih pen tuni phawk ni. Leitung a i khol khempeuh ni khat ni tak ciang ei mahmah zong nusia lel ding. Leitung mahmah zong bei ding, kangtum lel ding ahi ve. Bek tham loin ei khang sung mahmah zong bei thei ve aw. Pasian a ut leh zuk mang thei ve. Vasa len suah bang lele sum khawng kikho, kikho thei lo. Ahi na, kikho thei lo. Leng nuam peuh leh leng, leng lel ahi. Pasian thupha piak ciang a lengte ei kiang hong tung in hong kikhol hi bek a, ei khut panin ei ip pan lengkhia nuam mahmah sum pen. Topa kiangah i khol ding hi, a bitna mun Topa kiangah i khol ding hi, ci-in ah nakpi takin gen nuam hi hang. Vantung i tun tak ciang Pasian in sum na khol hi zah hi ei ci-in a sum in bel hong thohsak a um lo ve maw. Sum kisam nawn lo ding ahi tuni. Ahi hangin bang tawh na kikhol ding ahi tam ci ka ngaihsut tak ciangin ah, na piakkhiatte i nasepna a met a pung a gah pen Topan vantung pan hong lak kik ding ahi ve. Ahi na, nang leitung na piakkhiat tawh Pasian in zek zang, khamangthang tampi tak zong mat nading. Ahi na, Pasian nasep nading a tangzai pi na kizang ding. Tua khempeuh vantung na tun ciang a Pasian in sayen tawh hong lak ngiat ding ahi. En aw, na sumkhol tawh hih zah, na sumkhol tawh hih zah met ei. Topa hong lak kik dingin tua ni tak ciangin bangzah takin i angtang tam? Tua ni tak ciang bangzah takin i tun a nuam tam? Ngaihsun lai uh ci. Ahi na, i vai tun nuam mahmah ding. Topa tawh i kimuh nop mahmah ding hi. I piak sunsun teng Topa na na zang ding a, naupang no in khomun pum nga le ngasa tawn nih a sunsia nek tak a ap mi 20,000 bangin khamval mawk e. Vantung a tun tak ciang tua naupang no i sun sunsia met pen Pasian in pahtawina a nei ding ahi. Hello, tangvalpa, na sunsia met hi bang ahi ve, ci ding ahi ve. Sanggamte, tunin ngaihsun ni. Leitungah i piakkhiat met, leitungah i piakkhiat i a thaman, a met, a pung, a nasepna vantung pan Pasian hong lak kik nuam, hong lak kik ding hi ngiat e. Vantungah na sum uh khol un hong ci. Hong pahtawi ding. Na piakkhiatnate a mangngilh dingin kei pen a zuau Pasian hi lo hi. Hebru a lian 6 a neu 10 ah Topan ci. Na piakkhiat bangbang uh ciamteh hi ci lo. Paul in bang ci, ka uppa ka thei, ama tung ka piakte tua ni dong na kem ding hi ci ka um hi ci e, Topa minthang hen. I piakte amahte kimuh ni dong man na kem ding ahi ve. Ahi na, a mawhna suak het lo ding. Hong pahtawi kik ngiat ding tua tawh lungdam hong ko kik ding hi ve Topa nei tungah. Zaw kik bilbel a. Bangzah tan lungdam huai ding hiam? Vantungah i sum khol ding. A tawpna tangthu khat. tangthu piang taktak khat mah tawh khum leng uh cin. 1854 panin ah 1856 kikal sung teng British te le French te, Mangkang i cih ngiatte le piantitte kipawlin Russia te tawh dopi in kido hi. Dopi in kido in ah a tawpna tak ciangin ah i Mangkangte piantitte in ah gal hong zo hi. Gal hong zawh tak ciangin ah Queen Victoria a man laitak hi in ah kumpinu in galkapte, gam a dinga kuankhia galkapte pahtawi ding ci-in ah hun thupi khat hong zel, hong gel hi. Gam kuan galkapte kikhawmsak in ah pahtawina kibawl in ah mipi kikhawm in thu kigen in pahtawina a tuamtuam, medal a tuamtuam kipia hi. A min kisam, kisam, kisam hi. Pawlkhatte bang pen a bai liangliang khawng a gal sungah a liam a bai khawng a om ahih tak ciang bai liangliang khawng a pahtawina sang om. Pawlkhatte bang pen a bil hek khawng a pahtawina sang om. Pai hen kicih tak ciang amah pen tun zato ah om hi. A mit lang nih bei hi. A khut lang nih tum hi. A khe zong tawng hi. A bil lang khat hek hi. Hong pai zo lo hi, zato ah om lai hi kici hi. Kumpinu in na sa mahmah in ah tua thugenna panin ah paikhia in ah zato ah tua pa kiangah pai ngiat in a medal ama khut ngiat tawh va oksak va pia in pahtawina amah ngiat in va puak in gam a dinga a citak nasempa aw ci-in kumpinu a khit in kah in ngawngkawi nam hi ci. Ute naute, tuni in ah gam leitang a dinga kipiakhiate kumpi minthangte, kumpi thukhualte in tua zah takin pahtawi. Bangzah takin liamin bai ta leh kumpinu pahtawina a ngah uh ciang taksa uh ahi ve. Liam thamsa, gim thamsa uh, lungdam uh ahi ve. Tua zah tawh kiteh lo. I Topa tawh kimuh tak ciangin ah na piakkhiatna bangbang, ama ding na kiluikhiatna bangbang, ama ding na gim na tawl bangbang, na supna bangbang, i Topa Jesu in nasem hoihpa aw ka lungdam ci-in hong pahtawi ngiat hi. Nasem hoihpa aw ka lungdam hong ci ngiat hi. Tua man vantungah i ngah ding, vantungah i sungkhol i cih tua hi ve. Topa ding piak ding mawkmah het lo ding. Pahtawina tam ngahte nak en lo ding hi hang. Minphatna tam ngahte nak en lo ding hi hang. Tua ni tak ciang bangmah pahtawina ding ngah kei leng bangzah tak i maizum diam? Ute naute, tuni in piakkhiatna i cih, nuntakna kipiakkhiatna, neihsa kipiakkhiatna, sum le pai piakkhiatna, i hunte piakkhiatna, Khazih a dingin a hun om lai zang ni. I piak theih loh hun, i sep theih loh hun hong tung lo ding. Topa Jesu ngiat in ni a om lai teng kei hong sawlpa na sem ni. Kuamah na sep theih nawn loh hun zan hong tung ding hi ci. Ute naute, tuni in ah i piakkhiat hun lai hi, piakkhiat theih lai hi. I ki-ap theih lai hi. Topa i nuntak theih lai, i kuankhiat theih lai hi. Ute naute aw, i neihsate ei a hi kei, Topa in hong kepsak hi. Ama gam a dingin zek ni. Ama minthanna ding zek ni. Amah tawh neikhawm zangkhawm lehang hong nem zaw ding hi. Ciang tuni kihanthawn hi hang. Tua man tuni in ah tampi a vawhte in tampi at ding, tawm a vawhte in tawm at ding. Itna lungsim tawh piate Topa in it hi cih thu ngaihsun in ah eite piakkhiatna tawh Topa tawh kizom ding hi hang ci-in ah tuni teng hang hanthawn ing. I tan ciat ah Topa in thupha hong pia hen. Amen.